Jun ratzil uwach in ri najkunel Chapin. Kuwaj kinya ub'ixik le b'antajik pe la suwan tinamit le yab'ilal kab'ix che COVID-19 o coronavirus. Sib'alaj jastaq keb'ix chirij man juntir taj keb'ixik saq rij. Chik ri' kinb'ij chawe usqil tzij jas le' ri k'otb'al chi'aj kab'an uloq. Katij le tzam katuchajij che le yab'il? Nan tzij taj le tzam kuya b'an k'ax chech le utz wachil. Ri katje' chuwach le q'ij o q'en q'ij karaqo katuto' che le yab'il? Nan tzij taj li uwach q'ij o loq'a' uwachulew nan katuto' taj chuwach le yab'il ub'i' coronavirus. Katto'jnab'ik pa lajuj kajb'al k'o le yab'il chawe? Na tzij taj katto'jnab'ik o kub'ij wene' k'o le yab'il chawe. Le yab'il COVID-19 kuya chawe xa katuti' li ju'us? Nan tzij taj le yab'il kpetaj chawe maj kub'ano le us. Li chikop che kiriq taq chiqachoch kiya'o le yab'il? Nan tzij taj le chikop le k'o pja nan kiya taj le yab'il. Kakamik le yab'il COVID-19 we kachaj awib' pa le tzam ruk' li chipaq. Nan tzij taj wi arqom chich le yab'il COVID-19 wi kakojo on kakoj taj li chi' ipaq ruk' le tzam karesaj taj le yab'il chawe xa chuch'itola' watziab' la tzam ruk' la chi'. Le tzam ruk' ri chi' ipaq utz kakoj che rech kasu' le mexa ruk' le cocina kakoj na junam lu nimaqil. Are utz kutamb'aj le jun yab'il are utz kib'anaj piwachoch. Are utz we kich'aj ri q'ab' ronojel mul kisu' ri mexa are utz kisu' juntir ri jastaq ri portawa'im ri b'anrikil we katel b'ik kakoj ri ch'uqb'al chi'aj y kachap taj ri aplaj. Chatask'in uloq chpam wa q'axb'al tzij 15:17 on 15:40. Wi k'o taj ri k'otb'al chi'aj o on k'o taj kach'ob' taj. Jun uq'alsanik ri wuqub' kawok mayab' molaj rech utz wachil.